Ɛ nir malä kɛ nhiam kä nasin kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ. Bia kɛ mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t, go̱r nɔ ji̱n bi subscribe kä Nuer Online TV. Kä go̱r ben ɣöö ji̱n bi notification bell bi jɛ tuany kɛ ɣöö bi lɛr tin kɔn tin ba nööŋ kä kä Nuer Online TV bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Ɛn walɛ ɛ cäŋ ɛ 23 kä pay 3 ruɔ̱n 2024. Ɛn lɛr ban liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat i̱ nɛnɛ. Nɛy ti cop kɛ bärɔw ci mundɛ pɛ wup wi̱i̱diɛn. Kɛn da̱ŋ bärɔw cikɛ li̱w rɛy wec kä South Sudan, banɛ lɛr ɛmɛ banɛ jɛ cu liŋ a gɔaa. Duɔ̱ɔ̱p dan ɛ li̱w kɛ nɛy bärɔw kɛ jɛ, a duɔ̱ɔ̱p mi tëëdi rɛy wec kä South Sudan, banɛ jɛ liŋ a gɔaa. Go̱rɛ ni ɣöö ji̱n bi lɛr ɛmɛ bi jɛ thuk cu mɛn ɛ thuɔ̱kdɛ. Banɛ cu thi̱n inɔnɔ. Ci ri mɛn cia liŋ kɛ thänydɛ ca lat inɛnɛ. Ca lat in ɣöö ci nɛy da̱ŋ bärɔw cikɛ li̱w gua̱a̱th mi ci mun dääpä, cɛ wup wi̱i̱diɛn kɛnɛ tɔ̱ni. Mun dääpä mɛn ca tɛt kiɛ cikɛ wä piny mi gua̱a̱th dan ɛn te dääp tëë thi̱n. Kä ci mun ɛmɔ cɛ rɔ, cɛ lɔ wuɔp kɔɔriɛn. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu mun ɛmɔ cu kɛ cu mɔl piny, kä cu kɛn da̱ŋ bärɔw cukɛ cu li̱w kiɛ thil ram mi ci rɔɔdɛ jiɛc. Ɛ riɛk ɛmɔ tuɔɔk rɛy wec kä Nak Nak Kapoeta South County. Jɛn gua̱a̱th dan tuɔɔk riɛk ɛmɔ thi̱n. Rɛy wec kä South Sudan kä Eastern Equatoria State, gua̱a̱th mi cikɛ wä tet kɛ dääp thi̱n. Kɛ ɣöö ɛn Nak Nak Kapoeta South County jɛn gua̱a̱th dan ɛn tɛt kɛ dääp mɔ tɛt jɛ thi̱n. Kä jɛn gua̱a̱th dan ɛ wi̱i̱ yɛn ɛn tɔ̱tɔ̱ wee jiɛn thi̱n rɛy wec kä South Sudan kä Eastern Equatoria State. Ɛn pul ɛn pɛn wi̱i̱diɛn, kiɛ pul nan wä na pɛn mɛn wä mun wee na wee wä piny thi̱n. Ca lat ɛn ɣöö jɛn bärɛ kiɛ luäŋɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɛn luäŋdɛ nɔmɔ jɛn tëëkɛ mitri ti cop kɛ 8, a wä kä mitri ti cop kɛ 9, kɛ luäŋdɛ a wä piny. A lo̱ jɛn luäŋɛ ɛlɔ̱ŋ kiɛ jɛn pul mi di̱i̱t mi luäŋ luäŋ. La naath a wä thi̱n, kɛ ɣöö bi kɛn mun dääpä nɔmɔ bi kɛn ɛ wä tɛt, yɔm mi cikɛ thuɔ̱k ɛ tëdɛ, bi kɛn mun bi kɛn ɛ ka̱m nɛy ti kɔn ɛ ti raar, ba mun ni mɔ ba jɛ kulɛ wä naŋ. Ba jɛ wä, ba dääp dan ca jek thi̱n ba jɛ kulɛ wä go̱r. Kɛnɛ tɔ̱ ca lat ɛn ɣöö ɛ cäŋ ɛ nhiam kä kɛ kɛ ɣöö bikɛ wä. Kui̱c kɛn gua̱a̱th dan ɛn la̱t kɛ dääp thi̱n kiɛ kui̱c kɛn gua̱a̱th mɔni. Ɛ lo̱o̱ ɛn tämɛ wa kuac kɛ ciɛ manikiɛn bä gua̱a̱th dan ci riɛk mɔ cɛ tuɔɔk thi̱n. Kɛ ɣöö pul jɛn luäŋɛ ɛlɔ̱ŋ kiɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee kɛ jek kɛ jɛ. Lanɛ tɔ̱ ka̱n pa̱nykiɛn ka̱n kɛ luäŋ kɛ käm raar. Ci mun kɛ cu wuɔp thi̱n, ca lat ɛn ɣöö bumɛ ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö ba puɔ̱nykiɛn ba ka̱m raar kä duŋdɛ ɣöö kuac kɛn i̱ tɔ̱tɔ̱ tin kɔn tin, ci dääp kɛ pɛnikä kiɛ ci mun dääp kɛ kɛ näk. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. Ca lat ɛn ɣöö ciɛ jɛn cäŋ ɛn nhiam ɛn ɣöö bi naath bikɛ li̱w kiɛ bi mun bɛ pɛn wi̱i̱ naath gua̱a̱th dääp kɛ nɔmɔ. Wa mëë thaar ci nɛy ti cuɔp kɛ rɛw, ci yiëëkiɛn cikɛ kɔn jiɛɛn kɛ jɛn ɛmɔ kiɛ nɛy ti ŋuan bä kɛ jɛn kui̱ dääp kɛ nɔmɔni. Kɔn dääp la na wä thi̱n bi na wä ni pinydɛ, ba jɛ kulɛ wä tɛt in wi̱ni. Mi ca jɛ tɛt yɔ, ba min la mundɛ kiɛ mun dääp kɛ ba jɛ naŋ ba jɛ kulɛ wä lath kiɛ ba jɛ moc kɛ pi̱w kɛ ɣöö bi dääp bɛ kulɛ jɔɔc. Kɛn nɛy tin kɔn in tɛt kɛ jɛ tin te piny mi ɛ kɛn nɛy tin kɔn tin cuc ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö mi ci mun cɛ pɛn wi̱i̱ ran kiɛ cɛ wup wi̱i̱ ran cɛ thuɔ̱k bi ram ɛmɔ bɛ li̱w. Thilɛ duɔ̱p dɔ̱diɛn. Mi dee ran dee tëk kɛ jɛ kä kɛ. Ɛn ɛmɛ ɛn gua̱a̱thdan ɛn ca pul ca jɛ te thi̱n jɛn la culɛ la na wä piny ɛmi ni kɛ da̱a̱ ni kɛ tin cɔal kɛ pathari ni. Pathari ɛmɔ bi jɛ kulɛ wä dɔp piny ɛmi kiɛ lɛmbär, kɛ ɣöö bi piny bi jɛ kulɛ guic. Ɛn ɛmɛ ji̱ riɛkdan cuɔr lar in ɣöö ci nɛy cop kɛ bärɔw cikɛ li̱w thi̱n ɛn gua̱a̱th dääp kɛ nɔmɔ. Kɛ gua̱th däämni li̱w naathin, kɛ ɣöö mi ci mun cɛ wuɔp wi̱i̱du, ci bi lɛ tëk, nɔmɔ a ji̱ riɛkdan ɛn jɛ kɛn tämɛ ni tin kɔn tin, wa dääp wa jɛ nööŋ gua̱thdan ɛn tɛt kɛ jɛ thi̱n. A jɛn lɛr dan dee in liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ce̱tkɛ mɛn cia liŋ ɛnɔnɔ ɛn ɣöö ci nɛy da̱ŋ bärɔw cikɛ li̱w, kɛ ɣöö cu mun cɛ wup wi̱i̱diɛn, bia cu ŋa̱c ɛnɔnɔ. A dee luäk ɛmɛ dɛr wä kɛ nɛy tial in kɔ̱kiɛn ce̱tkɛ mɛn te Ethiopia. Rɛy wec kä Ethiopia gua̱th rɛy wec in cɔal kä Asosa jɛn tëëkɛ dääp. Ɛn dääp ɛmɔ jɛn la wup ɛ wi̱i̱ nath bä. A dee wä kɛ ɣöö kä nɛy ti ŋuan kɛn ɛlɔ̱ŋ kä Nuäär cikɛ wä rɛy wec in wi̱ni kɛ ɣöö bi kɛn dääp bi kɛn ɣöö tɛt. Tëëkɛ nɛy ti tekɛ baŋ kɛ nɛy ti thil baŋ. Mi ci thil baŋ, bi li̱w ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kɛ ɣöö mi ci dääp cɛ pɛn wi̱i̱du. La mun dääp kɛ mi cɛ pɛn wi̱i̱du ca ji̱ lɛ luäŋ kɛ ɣöö dee ji̱ ka̱m raar. Ko ɛn pul dan ɛn tɛtkɛ jɛn tëë kɛ gɔ̱ŋ gɔ̱ŋni. Kɛn tɔ̱ a jak kɛn raan ko cɛ dee mal bä raar mi cɛ tek riɛk mi ci tuɔɔk. Ko mi ci mun mi cɛ wup yi raan ɛn gua̱a̱th ɛmɛ bɛ yi raan bɛ cu kɛp, bi raan bɛ li̱w. Ɛn nɛmɛ ɛ kɛl mi dee ni diaal kɔn tin la wä tɛt kɛ daap dee kɛ jiök ɛn ɣöö yɛn tiɛtdɛ rɔɔdun ko mi wä mun dääp wɛ pɛn wi̱i̱du gua̱a̱th mi ti piny ɛmi cɛ thuɔ̱k. Ci bi lɛ tëk. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛ da̱a̱n dee kɔn liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ nyuakɛ jɛ kɛ nath in kɔ̱kiɛn tin kɔn tin ŋa̱ckɛ da̱a̱p ɛn ɣöö da̱a̱p näkɛ na kiɛ ŋu mi tuɔɔkä da̱a̱p gua̱th da̱a̱n tɛt jɛ thi̱n. A jɛn lɛ da̱a̱n dee kɔn liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn kä ku subscribe kä Nuer Online TV channel. Kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn ba nööŋ kɛ bi kɛn cua mal a cup kä ji̱ kɛ pɛ̈th. A jɛn lɛ da̱a̱n dee kɔn liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bia tekɛ mal. Bye bye.